Love has become the air that you breathe, and slowly you are losing it. Keningbasu phawdre, thadhariba samlangdo nagi narum anida yepsili. Chelurabi oirabasu, haujiksu laisabi oiri, adubu mina kari haina kini khanduna, juni macha amasu mangakta yanduna, manglomda thadhari. Sofa thaba roomduda tapna changlei. Tung onduna, hanadagi phamduna leiramliba pathauda, ma lai haiba phau ngamjade. Mara leirabigum, thongjel manaktuda leplagale. Haifetsu yengjai, adubu makoktu nonthaki. Laija lakpagi sahum phangbada, pathau mamaido haifet lai thoraktuna, michiduna yenglakpada, laijana lukthaduna leibado uri. Amukta ukhidribagum, mitpham hongdana yengli. Kadomdagi amuk ihaurakpano khangde, mitlu anido ira chelei. Hogalaklaga. Laija, somda phamsilao. Nahan makai oirabadi, phagi jogai tauduna nakna loinagadabani. Adubu ngasidi, pathausu adumak hek ngamjadre. Ngasaidagi lukthaduna leirambado, pathawna magi ming kaurakpaduda, pukningdo khangnung nungsikre. Kadomdagi no khangde, mitlu anido amuk supi haurei. Sofa machiduda tapna phamtharai. Anido sofa dugi matai da famnari. Pathaw laijabu yengduna, yamna lumna hairei. Chak isinga phajana chadrabro nangbo, nayang sukangna urido. Kappoi khallaga lakhibani, adubu pathawgi wahangduda, lukthaduna leiriba maithongdugi mitlu anido. Khamnaba nangda, mapido tap takhiba khanghaude. Karisu khumde, mapidu su teithokte. Pathawsu laijagi matawda ui, yengba ngamdraduna, mamaido nakal amaromda leithoktuna, mapidu su makhut khubiduna teithokli. Sor amuktang chawna honduna, tarakliba pido khangjenaba hotnai. Khara yang takna laijagi mutto khara nungainaba amuk hairei. Kahinchang charake. Laija sor amuktang sangna hondoi aduga tapna hairei. Chamthong. Dadi. Aisu. Asakuina nungsinarapada, matangsina ahanbani makhoi animak amana amada oidaba ngangba. Wakhal nungaitraga chak chadabase pathawgi asawbani. Thawdoktugi matungdagi nongmada chak ising phajana charaktri. Ngasisu chadana lakpani, adubu oidaba ngangli. Awabadugi ngamkhaido kadai phawba yauri haibado pathawda khanghaningtre. Pathawsu mana chak chadi hairabadi laijana amuk hena nungairaroi khanduna adum chai haina khumkhrabani. Khangliba chaina sidagi amuk anauba chaina hapningtabagini. Ngasi amana amada asengba haidoknadriba. Laijana hanglai. Mamagi masadi khara pharabra. Hoi, yam phagale. Masidagi hena hainingai leitre amuk tumin leini. Pathawna pocketagi phone do lauthoklaga laijada pi. Se, nangi phone do ne, semabani. Laija phone do da haifet yenglai, aduga ngahak leiraga tapna laukre. Anido amu walang amata ngangnadi, tumina leini. Haifam di khangda pathawna wari do haudore. Laija, thongnaba khudingmak nungsinaba nate. Aduga kainakhiba khuding nungsinadabani haibasu yarai. Laija khumde pathawna makha tarai. Aikhoina phana hotnadunasu laibaktabu tamlamdrabadi upai leite. Laibakta tamlambaduna hekta ngami hainaba lei. Laija handaksu karisu khumlakte. Pathawna haifet yenglaklaga hangai. Taribro ina hairise. Hoi haibagum makokto haifet nomi. Matawduda pathawsu makha taba ngamdrabani. Mana haidoriba wasingse laijana kaishu taningba wa oiroi haiba khangi. Adubu khanba yaba khallaga hairakpani. Aduna thawna khara khomjilaga hairaklibani karisu tawdaba saraga. Nangna aibu kayam nungsi haiba khangi. Aduga aina nangbusu kayam nungsi haiba nangnasu khanglamgani. Nungsibase nungsina adumak leirasano. Khoyum layam pumnamakna
Ibanigi nungsibadi nungsiba natte haiba khak yaroi. Adubu laija. Masi oidunasu laibakta tamlamba haibasisu taibangmi aikhoina khetuna chatpa yaroi. Handakti laijasu tapna khumlai. Ai dabo aigi punsi lemaisida chingthagi khanjade. Aduga aigi punsi lambisu dagi punsi lambiga chatminadaba yade haibasu leijade. Adubu aigi thamoina leiroidaba mafamdadi aibu chatlo haibiganu. Apangbi nangbu chatlo haiba natti. Aduga nangbu aigi punsiga tinaba yade haibasu natte. Nangna phana lapna laikrasu aigi punsidi ibanigi nungsibasiga adum sagonaduna leiradawbani. Handakti laija kapngang tawrakli. Aibu kayam lapna laikro haibanu. Jinglon ama ani natraga samudragi ipa kaya lapna laikro haibanu. Laijagi wahaiduda patho khumpham leite. Laphaningde machindagi haijarabasu thamoigi wadi natte. Mafamsidagi haujingmal mabu puduna chatningba phawribani. Adubu maduna tungda imungi ahalsingna tahogadaba awaba ikaiba mayamdo khallubada patho wakhaldo asum namthajari. Ai phajana hangnari imungdo yamna leibak macha taba imungni. Miyamna bebhar tawnaba ijat leiba imungni. Imungi misingdo loina phai hai. Madusu yamna phai hai ni. Nangna mafamduda leirubada awatpa amatta leiroi. Nungaina leigani ai khangi. Laija kapningba sauningba pendaba pumnamak punsinduna hairei. Ai moi kanano khangdi. Aigi awatpa kanada sumenbiyo haijadi. Moina phana aphaba miyamna sakhangba mi oirabasu aigi iphamdadi khwaidagi ichat leitaba miyoini. Aina punsida ngakpiba ngamoi. Laijagi ningai pathawna phajana khangi. Sauba themba waba magi nungsibini. Laijana sauba khuding pathawna themdaba leite. Ngasisu themli. Laijada onsilaktuna magi pambom aniduda paiduna nungsina yengduna hairei. Adumnasu haigano. Nangi thamoida pendabagi tariba mami ai sengna khangi. Adubu punsi khongchatche yamna sangi chatkadaba. Haubada ngairi haujikti. Moigisu afaba mayam ama leiramgani. Matamduda nangi wakhal su hongkini soidana. Masidi miyoibagi hongna sani kanagi sumaral natti. Pathawna mabu themnaba hotnaribado laijasu khangi. Sauningduna pathawgi makhutto kanthaduna hairei. Amabu oirabasu ai luhongmudi ngamoi. Ai dadasu yacharoi. Adubu aibu luhongo haibasidi haibigano. Abem nangna inakta leibadi aigi laibak phabani yetpa natte. Nangbu mafamsidagi haujimak puduna chatpa ngamoidabasu natte. Adubu ibanigi khakta khanbasu yade imungisu khansi. Nangna adumna tawraga inena mayam mamangda chopa nangadaba maisha langgadaba adugisu khallo. Adum tawganu laija. Laijana hik launa kaptuna makha tarai. Kaigino noi pumnamakna aibu lamnanba midugi manakta chalo na haibadi. Aina yumsida leibada noi mayamda kaya makaiba oirage. Aina aibu lawbidaba yade haibasu haijadi. Aduk nungsidi hairaga aduk irai laina aibu chalo hairiba karigino. Aibu nungsibidabra. Aibu thadokpa sukamgamoi haikiba natro. Hojikna kana amu kirige. Piklingaidagi aikhoini panthoibi imagi mamangda kari wasatnakhige. Aina nijakiba mayamdo masi thoknabra. Pathawsu kaptuna thamoida khali. Apangbi garigi nangbu nungsiroi. Garigi nangbu inaktagi chalhaningani. Ngasi aina pairiba nangi khudangse aina pamu manbagi amuk phawba ningthina paijadribani. Garigi aina pamuroi. Panthoibi imana sakhini. Nangna inaktagi lapna laikrabasu aigi punsina loijri phawba nangbu nungsibadi nongmagi chang asum hengalakani. Mayeng taba leiroi. Thamoida khanbadudi thamoida adum laikre. Jinbal yauba ngamkhidre.
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯈꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥꯍꯧꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯦꯟꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯂꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ. ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ. ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠꯁꯤ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ, ꯄꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯏ. ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯐꯖꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏ. ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯔꯨꯝꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯔꯤꯅꯣꯚꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯧꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯔꯥꯅꯤ ꯐꯤ, ꯐꯤꯒꯦ, ꯋꯥꯡꯈꯩ, ꯃꯨꯒꯥ ꯁꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ, ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯩ ꯏꯉꯥꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅ ꯏꯉꯥꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯔꯤ. ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯥ 2 ꯐꯥꯎ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯔꯦ, ꯁꯩꯁꯨꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯖꯔꯤ. ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯁꯨꯅꯕ ꯂꯥꯡꯖꯔꯤ. ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯁꯨ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯆꯤꯊ ꯅꯥꯟꯊꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯈꯪꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯄꯛꯀꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯐꯅꯦꯛꯀꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ. ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯏꯃꯥꯕꯣ. ꯔꯨꯝꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯔꯦ. ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ
Nangna amta masing thido. Ima sana safamdamda chatlukhige. Hoi imabo. Mama chatkhrakandada laija hiptharai. Jinglembida wasu amata haide. Phaklanglomda onsinduna amuk kappa haukhre. Mataudu ubada jinglembisu kari haigadawbanu khangdre. Adubu thamoido phajinnaba hotnari. Se sumkaptuna leiradi nasado yararoi. Kai chaningi. Singju chasira. Chaningde. Laija. Adumai kayam kuina laikhidoino. Yare. Haujikti haukiba pumnamak thadokro. Asawbasu phatharo. Aranbasu ngakpiro. Waraubasu thamlanu. Nangi awabasu matamna adum pukini. Jinglembi. Ay maphamsidagi yamna thuna chatkhiba pam. Aina khulsidagi chatkibaduni mayamna pamnarisi. Aina punsigi oina mamangda leptabaduni mana pamlibado. Khanmanlena yamna su khalunu kaidauge. Masu upai leitabagi haiba oiramni. Dama langna haibada dapa thaudo nong hek nganbadagi numit taba phau lobukta adum lei hai. Thabak suduna te lei hai. Numidang oiragana dama lang hoigi ukolgi sangduda tummi. Yumda thawaina lekti hai. Mana nang bunungsibadi sengna nungsibani. Masidi nang chingnaruno. Laija khumde mapidi asum sinthari. Haido kibawa amuk hanjala uyade. Hainingdana haido kibawa haiduna nungsibi magi thamoi thugaiba haibado tare. Machinda haijarabasu tasengnamak chatkragani migi oikragani tabadadi amuk hena leitafam khangdre. Aduna thabakta pangsuda suduna laikhrabani. Taganu yade phana kanna tadanaba hotnarabasu laijagi luhongbagi wafam pathau loina tare. Imphalgi paisa paiba imungni haibagi amukasu hena mayamduna ngangnabani. Luhongbagi wafamdagi lanthum sampati kayamuk lei haibaduna mapung oinabu wari sanari. Masigi mathakta khara machu marang henjeningbasinga hainari namdana phaba natte hanadagi khangnabani hainasu. Maraktuda pathaugi mingsu puthoktuna ngangnabada yaurakdaba natte. Maithiraba lanmini. Maral leitana nungsiba senabadi mit ushilaga thong shangmagumbani. Ahenba amana adum pukibada maithi hauba haibase nasana tabani haina ngangnabasu mayawi. Wafamsi kayamuk chummi haisige. Haibadi haifam khangdre. Adubu pathaugi maphamdadi mayam mamangda maithibagi maikhumga loinana ikaibagi maikhum sukhumlari. Maral mathum leijadaba khungangi ising nungsid asidagi ahenba phangdaba magi punsidi punsi nattabagum mayamna thawoinasu lumna khanadre. Masidagi hendoktuna khulduda pathaugi mapal lukhoi mayamna sakhangnaba misakni aduna marakta mapagi ming panbasu yaunare. Mayamse asum tadaba saduna khangjinduna leibana pathaugi maphamda nongmagi awaba hengalai. Ngangnariba mayamdugi marakta achumbasu yauribani nahan makhaidi khanjelude adubu pathau handak khaktada khanglai. Mahakni hingliba punsi mahi asagi mangalna lapna laikhraba lamdamsida leliba punsi mahi. Numidangdo pathau mayumda leire. Mamana chak thonglibaduda changlakduna phan ama lauraga famthare. Yamna normal oina haire. Ima kain chang thongdoino. Napasu chaba yanaba haidana champut ama phutle. Ngamu ayaibaga pijarase. Ibani gina kang hongore. Machado ngasidi yamna nena tana ubaduda mama ibeni wakhal kara chauthoi. Phaidom achauba anidugi hawaidudi yam pharani. Napagi mahut sindana nangna loina taurise napadu penjarabani. Inchang napise sidagi hena koiragumse handakti ima. Hoi hoi. Nangna phani haibado adum tauro napaga sutanoko. Hoi ima. Chak chaba loire. Mapabu hidak su pijaba loire. Hidak mayamdo tha ama hena chagadabasu yauri. Mayamdo markarna amamamta oina maming matha loina thajeli. Doctor gi chechang mayamdusu loina check tawduna mapagi phamung nakalduda thariba table machaduda thamduna mamada hairi. Ima Pabagi doctor gi chechang si sida oina thamage ko. Thamo. Phamungduda longna hipduna makhut yetduna laibakta thamlaga wakhal kaya khalli.
ꯀꯥꯏꯅꯕ, ꯂꯥꯛꯆꯕ, ꯄꯦꯟꯗꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯝꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯧꯊꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯁꯣꯟꯃꯜꯂꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯄꯥꯊꯧ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯐꯤꯁꯥ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯃꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯑꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯆꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯊꯧ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯋꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯞꯅꯔꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯖ, ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯃꯟꯕꯅ ꯑꯩ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ, ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯈꯥꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯦꯡꯃꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ? ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯄꯥꯊꯧ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯆꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫
Ngasidi nong chure yumda hallo haibinaba mahaktusu ma lai haiba phau khangde. Aduna thongalduda asum phamduna leiri. Warauna thangkiba khongthangdo mamitta asum uduna leiri. Sinthakiba mitki pido amuk phau tekthok pikhidi khallubada mathanta penjadre. Themkidraba thamoido amuk tangdi aroibo oina themjinbiramge khallibani. Kangkhal haidokduna faklangda thetliba gariduda amuk yengi. Thengmankre nongsina makup tabani kadomdagi wakhalno aina khallisibo. Amuk hipthakre adubu pathau leiramgadra asum khanduna laikre. Asuk thenglabasida leiramba haunade khali. Adubu tumbadi sukya yadre. Aduna mapalda ngaihak thoage aduga magi charangnariba thamoise phabre yenge khanduna amuk hawalai. Nongsu sum kan khalakpagum tawi. Thongalduda nongsu thopham leite. Adugi masasu khara chotpa haure. Phiyanda yaliba phido paiduna kadagi tapna thoglei. Thongjawdo tapna hangduna mapalda thoglei. Hek thoklakpaga ngasaidagi khoirangliba thamoiduna ingit pibagum mitto chumdring thongalomda yeng. Wakhalna yadrabasu thamoinadi soidana leiramgani khali thenglaba ahingsida.